President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla mũũngamo wake na kwathana kũsenzya siasa sya Kenya kuma kwĩ ndeto sya kawaida nginya agenda syĩna ũito na ila ikonetye maũndũ na mĩvango ya maendeeo. Siasa is no longer about slogans. It is now about issues. And the people of Kenya want to know from the leadership they have elected, what is it that they have done in the commitments that we made? We are changing the politics of Kenya so that politics becomes about issues. It becomes about an agenda. It becomes about a plan. And the people of Kenya must keep track of where their leaders are on their commitments, on their agenda, on their plan. Wajanja wakora ni wengi. Watu matapeli ambao hawana mpango yeyote ni wengi, na wanajaribu kutupumbaza na mambo ya slogan hii na slogan ile ili waturudishe nyuma, but we must march forward as the people of Kenya. Tutajua by 2027, tutajua muongo ni nani. Aineenea kũũya Migori, President William Ruto nĩwaweta atongoi onthe asakũe masakũiwe nĩ kwĩtha maĩ na mũvango, kũu aikathĩĩa silikalĩ ya broad based. Mnajua mimi ni mfanyikazi wa wananchi wa Kenya, na mimi nilisema tutabadilisha siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya isiwe siasa ambayo haina mpango. Kiongozi, MCA, mbunge, gavana, seneta, rais anachaguliwa kwa sababu ako na mpango. Kama hana mpango, hakosi kuchaguliwa hata kuongoza cattle dip. Na ndio mnaona watu wengi wamechanganyikiwa Kenya hii, kwa sababu ni watu hawana mpango. Na sasa mambo imebadilika Kenya, kwa sababu mnasikia wananchi wengi kila mahali wanasema, Ruto alisema number one, number two, number three, number four. Tunataka atueleze mahali number one, number two, number three, number four, number five imefika, kwa sababu siasa imebadilika. Ni broad based ama si broad based? Minista mũveani wa kĩnandũ John Mbadi nĩwakathĩĩa ngwatanĩo nzeo ya ũthũkũmi katĩkatĩ wa President Ruto na Akenya, aiweta ta yĩendeee na kũsyaa matunda. Tulikuwa tunatarajia tutapewa hii kiti. Na alikuwa na hiyo kifunguo, anafungua na anafunga. Anafungua State House na anafunga. Sasa tukasema hii kitu tunachukua. Wacha wakati ifike 2022. Your Excellency, nilishangaa nikiona anakuletea kifunguo huko Kasarani. Lakini kusema ukweli, hiyo kitu ilinikasirisha. Wiki moja nililala kwa nyumba, sikutoka hata kwa sitting room. You have shown us a different friendship. I am not saying this because I am Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. Nake minista mũveani wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwataĩĩa ũtongoi wa President William Ruto, aiweta ta waalyũlĩte nthĩ, kũu akyathana kũkwatwa mbau kwa President William Ruto nginya mwakanĩ wa 2032. We have been instructed by our leader Raila Amolo Odinga to work with and support totally His Excellency President William Ruto. And that is exactly what we are doing. And our support for President Ruto is not ending tomorrow. It is support that is going to the maximum possible end. And that maximum possible end is 2030, 2032. There is no doubt whatsoever. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.